Santiago del Estero, tierra arisca y brava, pero generosa como el corazón de sus hijos. Por una senda, serpenteando por entre la espesura, entramos en el señorío del monte. Ese monte que todas las tardes, al caer el sol, despereza con el canto de las aves que buscan en la oscuridad de la noche su cobijo y sustento. Detengámonos a distinguir las especies de pájaro que lo pueblan y cuya vocinglería pareciera estremecer la fronda. En esta oportunidad observaremos a las vizcachas tan curiosas que se han refugiado en sus cuevas denominadas vizcacheras. Las vizcachas salen al caer de la tarde, precedidas por el macho más viejo, el vizcachón, que se asoma primero para comprobar si hay peligro en los alrededores de las cuevas. En la colonia existe un sistema social complejo, muy rígido, jerarquizado, en el cual domina un macho, el vizcachón. La cantidad de bocas de la vizcachera depende del suelo en donde se construye. Suelos blandos, mayor el número de entradas. Estas amplias cuevas tienen varias cámaras y túneles que pueden alcanzar 3 metros de profundidad. Tienen el hábito de acumular ramas, huesos, bostas, alambre y diversos objetos en la entrada de las cuevas. Estas cuevas cubren a menudo áreas extensas y suelen estar rodeadas por grandes zonas desnudas de vegetación, producto de su acción.